Cfiɣ ass-n yelha lḥal, tiẓerk temlal, temḥalqast akk igenni. Iṭij tafat d uzɣal, lehwa mi tuɣal, ferḥen irkul lɣaci. Tamurt i yečča wuzzal, tuki-d s lekmal, nettu leḥzen irkulli. Mi d-tewweḍ tmeddit texṣer, kulci yemmenṭar, tidet mi d-tdegger tawwurt. Yewweḍ-d wawal s leḥcar, mačči d ayeffar, nnan-iyi-d gma-k yemmut. Yal wa anda yetḥeyyar, seg imeṭṭi neqber, yekfa zzhu d ayen ifut. Yal wa anda yetḥeyyar, seg imeṭṭi neqber, yekfa zzhu d ayen ifut. Tikli abrid, abrid, teddu ttmuqul d asawen, wali aẓekka d jdid, d ilemẓi i t-izedɣen, tamettant teddem-it di lqid. Fell-as derɣlent wallen, tamettant teddem-it di lqid. Fell-as derɣlent wallen. Lexbar mi d-yewweḍ, am agu yeffren tafat. Lexbar mi d-yewweḍ, am agu yeffren tafat. Leḥzen mi ɣ-yerkeḍ, yeǧǧa-yaɣ ad nettmettat. Leḥzen mi ɣ-yerkeḍ, yeǧǧa-yaɣ ad nettmettat. Ur d-itlal nnig-s wayeḍ. Kra n wayen issarem yeǧǧa-t. Ur d-itlal nnig-s wayeḍ. Kra n wayen issarem yeǧǧa-t. Deg usenduq yeẓẓel, ṣṣifa-s ur tt-nwala. Deg usenduq yeẓẓel, ṣṣifa-s ur tt-nwala. Yal tama teqfel, lweḥc yezzi-d i leḥra. Yal tama teqfel, lweḥc yezzi-d i leḥra. Imeṭṭi yennejmaɛ yenɣel. Fell-as ur neṣbir ara. Imeṭṭi yennejmaɛ yenɣel. Fell-as ur neṣbir ara. Mi t-wwin akken, amzun tekfa ddunit. Mi t-wwin akken, amzun tekfa ddunit. Baba-s t-iṛebban, irfed ameǧǧed iḍfer-it. Baba-s t-iṛebban, irfed ameǧǧed iḍfer-it. Yemma-s tezzawer tuksan. Ul iqesḥen tejreḥ-it. Yemma-s tezzawer tuksan. Ul iqesḥen tejreḥ-it. Makken i tsuɣ a mmi, ccerwen wid t-irefden. Makken i tsuɣ a mmi, ccerwen wid t-irefden. Tasa-s tneggi, iẓri-s yuzzel d idammen. Tasa-s tneggi, iẓri-s yuzzel d idammen. Wissen ṣṣber ma d-yili, i wussan i s-d-yeqqimen. Wissen ṣṣber ma d-yili, i wussan i s-d-yeqqimen. Acḥal d ilemẓi iruḥen, iɣab ɣef wallen, yeǧǧa-d ilem deffir-s. Lmut tusa-d teddem-iten, mi tt-id-mlalen, wa imeḥḥen, wa yexnunes. Nutni neṭlen rtaḥen, Nekni nettaḍan mi d-nemmekta neḥliles. Nutni neṭlen rtaḥen, nekni nettaḍan mi d-nemmekta neḥliles.